mati theke hamaise, gari ta. Tini phung asiri siri o belai kirima singsa kha malkhung philma bai sak dukhu mankha 15 jonani slaibo kwbangma borok kajak malkhungo. Patimung patikha Mungiakami thanani bising khopjaknai Atharmura ni Koloi bosti amchaio. Aro bisingo khorok bwrwi khe belai kotor sak dukhu manjak wngwi kaham sak naimungni bagwi Agartala ni GB saknai nogo sewi rohorjak kha. Koktwmao saimankha, Koloi bosti amchaini simino Bolero pickup malkhungo kasalai 20 jonani kwbang borok twi Mungiakami bazaro phailai tongmani. Tamni hinba tini Mungiakamini hatibar. O amchaio belai kheno kuchuk hachel lamarok tongo, lama bo aswk hamthaya. Kuchuk lamao kasana thangwino brake fail wngwi ukuluk bwkhak uslumang uslumang goirengo kwlai thango malkhung. Tai gerok merok wngwi thangma bai borok baksa kwlai torok kha, baksa chopjagwi chakrupjak kha. Abo hai kheno baksa ba malkhungni bakhlaikha langmano mwthangna bagwi. Malkhung philwi kwlai kheno jotono janai bai ja wnglai tonglaimani halogo bui nuklaiwi borokno dati dodoro Telemura sakni nogo tubujago, tai arono sak naijakma ulo sak nainogo tongo bebagwi khoroknwino doctor tei kubunrok quarter complex o eba jani ja nogo thangjak, omo hai hinwi no koktwma. Sak naijaknani bo haino jeswk lamao tubuna lerkha, oro sak nainani bo haino belai kheno lermani koktwma. Khoroknwi doctor khoroknwi chino nai manliya phatsa khe. Abo bai sak naijakmung kaham khe manya wngwi babaisa phasing dukhu manairok bwkhabo hamya wngwi thangbaikha. Phiyaba barjao tongnai Doctor Olka Debbarma tei Doctor Ajit Debbarma belai dodoro khlaiwi o sak hamyarokno naio tei khorok charno Telemura sak nainogono admission khlaijak kha tei khorok bwrwino GB sak nainogo sewi rohorjak kha. Rubosri Reang college ni student, bini umor 20. Teibo dukhu mankha Minakhi Koloi, umor 80, Manoj Debbarma gari driver tei Dushason Reang. Patimungo khoroknwi chwrai bwsa bo haino dukhu mankha, phiyaba borok aswk kotor dukhu manliya. O patimung bai Mungiakami amchaio belai kheno ur nanglaikha, lama hamyani babaisa baising jwngjal tei babaisa phaising belai kwbang khe borok twimani bo haino kok silsalaikha borok. কতজন পাইছেন, কিভাবে হইছে এটা জানেন তো? আমার এখানে এখনো পর্যন্ত 13 জনের এন্ট্রি আছে। এদের মধ্যে পাঁচজনের অবস্থা ভীষণ সিরিয়াস হওয়ার কারণে আমি জিবিতে রেফার করেছি, আর বাকিরা আন্ডার অবজারভেশনে অ্যাডমিট আছে। এরপরে আর কেউ আইসেনি? এরপরে এখন শুনেছি যে মুঙ্গিয়াকামি থেকে আরও তিনজন আসার কথা এবং দেখছি। অ্যাক্সিডেন্টটা কোনানে হইছে, ম্যাডাম? অ্যাক্সিডেন্টটা বিলাইহাম খুব সম্ভবত একটা জায়গা। এমনিতে হতাহতির কোনো ইয়ে নাই তো? কেউ তো মারা গেছে না, না? না, না, এখন অবধি কোনো ইয়ে নেই, মারা যায়নি। আপনার নাম? ডক্টর অলকা দেববর্মা। Thank you. Mati theke hamaise, gari ta. কতজন হইব গাড়ি? 15-16 জন হইব নি গাড়ি? 15-16 জন হয় না, 15-16 জন। উপরে থেকেও আছে, ভিতরেও আছে। পুলিশ গেছে নি এখানে? পুলিশ গেছে না। কেমনে আইছো তোমরা? ও, যে ওই গাড়িটা দিছে, এই লাগে আইসা আর কি। অন্য আরেক ওই তো গাড়ি, ওইটা গাড়ি ফোন করে আর আনছে আর কি। এই লাগে। আমি তো মাটির ভিতর থেকে হামাইছে, এই লাগে দুখ পাইছে। ওই দিন থেকে একটু দুখ পাইছে আমরা। কই আইতে আসিল? আসলে এখানে? গনসিনা আমি। মানে কোন জায়গাত আইতে আসিল? ওই কলই বস্তি। কলই বস্তি থেকে এন থেকে, গান্ধী থেকে পড়ছে আর কি। আর তা ঢুকতে পারছে না, এই লাগে আর পড়ছে। এটা কোন জায়গাটা হইছে? আঠারমুড়া 47 মাইল? না, ওই কলই বস্তি, কলই পার হইয়া আইছে। কলই বস্তি ওই। আর নাই। এটা কলাই পাড়ার রাস্তা আর কি। কোন জায়গা এটা? এটা আত্রামুড়া। আঠারোমুড়া। ও, 47 মাইল দিয়ে কলইপাড়া। ইয়ো, দিকে ইয়ো আছে না, মহাদেব টিলা ইয়ো, মন্দির আছে না, এটা আছে একই ইয়ো। ডান দিকে রাস্তা, ইয়ো, ইয়ো। কই আইতে আসিল? বাজার, আজকে বাজার মানে মৌদিয়া বাজার তো, আজকে মঙ্গলবার। আচ্ছা। এটা লাগে আর কি। একটা গাড়িত কয়জন আছিল? গাড়ি মানে 14 জন মতো হইব। এটা কেমনে গাড়ি কই পড়ছে? গাড়ি ইয়ো আবার মধ্যে একবার টানছি, উঠতে পারছি না, পরে ব্যাক করলে এমনি লুঙ্গা পড়ে গেছে। লুঙ্গা পড়ছো না?